Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш ачисем паян географипе тата вырӑс литературипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен общество вырӑнӗсенче пирус туртнӑшӑн штраф тӳлеттерӗҫ. Шупашкарти кинофестиваль вӗҫленчӗ. Унта чӑваш фильмӗ те палӑрчӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ шыва кӗмелли тапхӑр, ҫӗршыв шайӗнчи спорт мероприятийӗсем тата кинофестиваль пӗтӗмлетӗвӗ. Ҫак темӑсене паян правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ тунти кунсерен ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Лару пуҫлансанах республика Пуҫлӑхӗ ҫулсен инфраструктурине аталантармалли хушма мерӑсем ҫинчен хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн муниципалитет пӗрлешӗвӗсенче ҫӗнӗ ҫул-йӗр хута ямалла, халӑха юсавлӑ транспортпа тивӗҫтермелле. Михаил Игнатьев Питӗрте иртнӗ экономика форумӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Раҫҫейре пӗрремӗш хут инвестици климачӗн рейтингне йӗркеленӗ. Унта ҫӗршыври 21 субъект хутшӑннӑ. Регионсене тӗрлӗ енчен хакланӑ. Сӑмахран, ҫул-йӗр пахалӑхне тишкернӗ, налук тӳлессипе мӗнле ҫӑмӑллӑхсем панине пӑхса тухнӑ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма мӗнле йышӑнусем тунине тӗпченӗ. Ларура тӑватӑ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермешкӗн мӗнле ӗҫсем туса ирттерни ҫинчен вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Нумаях пулмасть Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермешкӗн хатӗрленнипе ҫыхӑннӑ ыйтупа канашлу ирттернӗ. Мероприяти кӑҫал ҫӗршывӑн 85 субъектӗнче иртет. Унта 748 000 ҫын хутшӑнмалла. Вӗсенчен 93 проценчӗ вӑтам шкултан кӑҫал вӗренсе тухакансем. Вырӑс чӗлхипе математика предметне яланхи пекех пурин те тытмалла. Ыттисене суйласа илнӗ тӑрӑх. Ҫапла майпа Чӑваш Енре 7000 те 100 ҫамрӑк пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлас тӗллевпе кӑҫал вӗрентӳ тытӑмне улшӑну кӗртнӗ. Экзамен ирттермелли 38 пункта сӑнав тата тимӗр шыракан хатӗрсемпе пуянлатнӑ. Тӗрӗслев материалӗсене ятарлӑ служба вырӑна ҫитерет. Унсӑр пуҫне васкавлӑ лини телефонӗ ыйтусене уҫӑмлатма май парӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр республикӑри шыв объекчӗсенче 68 инкек пулнӑ. 61 ҫын путса вилнӗ, ҫав шутран вуннӑшӗ – ҫул ҫитменнисем. Кӑҫал вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пилӗк ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗри – ача. Пурӗ 16 пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 18 вырӑн уҫмалла. Шыва кӗмелли тапхӑра муркашсем хатӗр. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк тӑрӑхӗсенче вара ку енӗпе начар ӗҫлеҫҫӗ. Ыйтӑва вӗсен ҫывӑх вӑхӑтра татмалла. Тӗп хулара пляж ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта икӗ кун каярах. Михаил Игнатьев ҫулла пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланнине асӑрхаттарчӗ. Иртнӗ эрнере Шупашкар лесничествин территорийӗнче ҫулӑм алхаснӑ. Ӑна сӳнтерме 40 ҫын тата 12 техника хатӗрӗ хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ асӑрханӑ ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех пӗтерме ыйтрӗ. Ҫулла Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи 18 спорт ӑмӑртӑвӗ иртмелле. Унта 10 000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Ҫӗршыври пенсионерсен спартакиадине ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче йӗркелӗҫ. Тепӗр тӑватӑ кунтан каратэ енӗпе тӑххӑрмӗш Европа чемпионачӗ иртӗ. Ӑмӑртусене йӗркелеме федераци бюджетӗнчен 15 миллион ытла укҫа уйӑрӗҫ. Шупашкарти кинофестиваль епле иртни ҫинчен культура министрӗ Вадим Ефимов каласа пачӗ. Мероприятие кӑҫал 15 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Уяв вӑхӑтӗнче 120 ытла мероприяти иртнӗ. Паллӑ артистсем халӑхпа тӗл пулнӑ, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Вадим Ефимов кинофестивале йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тӗп хула администрацине тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене тав турӗ. Михаил Игнатьев уяв уҫӑлнӑ кун Ҫеҫпӗл кинотеатрта Чӑваш патшалӑх гимнӗ мӗншӗн янӑраманнипе кӑсӑкланчӗ. Сентресем ҫинче республикӑра кӑларакан продукцие те асӑрхаман вӑл. Кун пек ҫитменлӗхсем малашне пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫак кунсенче Раҫҫейри шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Вӗренекенсемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн те пӑлхануллӑ самант ку. 61-мӗш шкулти савӑнӑҫлӑ ҫав вӑхӑтра хурлӑхлӑ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Совет тапхӑрӗнчи шкул тумне тӑхӑннӑскерсем хӑйсен юратнӑ тӑван шкулӗн коридорӗнче асӑнмалӑх фото ӳкерӗнеҫҫӗ. Пӗрре пӑхсассӑн вӗсен пичӗсенче йӑл кулӑ ҫиҫет. Анчах ҫамрӑксен ӑшӗсенче халь вут-ҫулӑм ҫунать. 11-мӗш математика класӗнче вӗренекенсем хӑйсен класс ертӳҫипе Ольга Ильинапа питӗ ҫывӑх туссем. Вӗсен унпа пӗртте сывпуллашас килмест иккен. Пирӗншӗн шкул вӑл иккӗмӗш кил пекех пулса тӑчӗ. Халӗ кунтан каяс та килмест. Хамӑрӑн юратнӑ учительсене, класс ертӳҫине Ольга Александровнӑна эпир нихҫан та манмастпӑр. Тавах сана, савнӑ шкул, тавтапуҫ сире, учительсем. Эпир те сирӗн шанӑҫа тӳре кӑларасшӑн. 11-мӗш математика класӗнчен вӗренсе тухакансем яланах тавҫӑрулӑхпа уйрӑлса тӑнӑ ыттисенчен. Ҫак ҫамрӑксене шкул чысӗпе мухтавӗ теме те пулать. Кунта вӗренекенсем ҫулленех республикӑри, Раҫҫей шайӗнчи предмет олимпиадисенче малти вырӑнсене тухаҫҫӗ. Патшалӑх экзаменӗсене лайӑх тытса ҫӗршыври чи сумлӑ вӗренӳ заведенийӗсене йышлӑн кӗреҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ 61-мӗш шкул Раҫҫейри 500 чи лайӑх шкул йышне лекме тивӗҫнӗ. Пирӗн паян 61-мӗш шкулта питӗ пысӑк праздник, юлашки шӑнкӑрав. Пирӗн аслӑ ачасем те, кӗсени халь хӗрача ман конкретно вӗренсе пӗтерес шкул. Калас килет, тавтапуҫ пирӗн пӗтӗм учительсене, директортан тытӑнса управлени администрацинчен, пӗтӗм шкул вӗрентекен учительницӑсем. 11 шкул вӗреннӗ хушшинче ман пӗрин ҫине те пӗр начар сӑмах та калас килмест. Ӑсене тавтапуҫ тесшӗн. Шупашкарти 61-мӗш шкултан кӑҫал 88 ҫамрӑк алла аттестат илсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленет. Наталья Гурьева директор пурне те экзаменсене лайӑх тытма ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫамрӑксен хальхи вӑхӑта пӗр ӗмӗт ҫеҫ – патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсене тивӗҫлӗн тытса паха вӗренӳ учрежденийӗсене вӗренме кӗресси. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Вовк. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнипе пӗрех ҫитес вӑхӑтра ачасем ҫуллахи каникула кайӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ лагерьте канма ӗмӗтленет. Шӑпах кун пирки паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регион пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоканашлура сӑмах хускатрӗ. Дмитрий Медведев Раҫҫейре пурӑнакан ачасене «Артек» лагерь ҫулталӑкӗпех йышӑнма пултарнине каларӗ. Анчах вӑл темиҫе ҫул хушшинче кивелсе ҫитнӗ. Унта ҫывӑх вӑхӑтра юсав ӗҫӗсем туса ирттерӗҫ. Пурӗ вара кӑҫал ҫӗршывра 50 000 ытла сывлӑхпа кану лагерӗ ӗҫлӗ. Канакан ачасен шучӗ ӳссе пырать. 121 000 ытла ача канма тивӗҫлесе шутлатпӑр. Ку ӗнтӗ пӗтӗмле илсессӗн 82% яхӑн. Чӑваш ачисем кӑҫал Крыма та ҫитӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта 67 ача канӗ. Ҫав шутран вуннӑшӗ ҫула ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тухӗ. Ку ӗҫе йӗркелеме бюджетран укҫа уйӑрнӑ. Сӑмах май, лагерьсенче хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, ял ачисем те канӗҫ. Лагерьсем вӗсене йышӑнма хатӗр. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Шкултан вӗренсе тухакансен вара каникул пирки шутлама иртерех-ха, умра экзаменсем. Паян шкул ачисем географипе тата вырӑс литературипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Ҫак предметсене пилӗкҫӗршер ача суйласа илнӗ. Кӑҫал яш-кӗрӗмӗн экзамен бланкне иличчен нумай тӗрӗслев витӗр тухмалла пулчӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки Регина Кубайкина каласа парӗ. Шупашкарти 48-мӗш шкул умӗнче иртенпе халӑх кӗпӗрленсе тӑрать. Шпаргалка телефон илсе усси ҫуккине кура каччӑсемпе хӗрсем пӗр-пӗринпе калаҫса пӑлханӑва пусарма тӑрӑшрӗҫ. Вӗсем интернетра ятарлӑ сайтра вырнаҫтарнӑ хӑнӑхтарусене пурнӑҫласа сахал мар хӑшкӑлнӑ. Паспортсене тӗрӗслесе яш-кӗрӗме аудиторисем тӑрӑх пайласа кӗртрӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама операторсене явӑҫтарнӑ. Вӗсем ачасемпе танах пӑлханаҫҫӗ. Паян пирӗн литература тытаҫҫӗ. Паллах, экзаменӗ йывӑр, ҫӑмӑл тесе каламастӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек видеокамерӑсем лартнӑ хыҫҫӑн алӑкран кӗнӗ чухне тӗрлӗ металлоискательсемпе шыранӑ чухне хамӑр та ҫав операци витӗр тухрӑмӑр та хӑрамалӑх пур темелле. Эпӗ шанса тӑратӑп, экзамен питӗ тухӑҫлӑ иртет. Экзамена сӑнакансем те лайӑх хатӗрленнӗ, хӑйсен ӗҫне яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Шыв, ручка, шоколад илсе килме ҫеҫ ирӗк панӑ ачасене. Раҫҫейӗн вӗрентӳ надзорӗн ӗҫченӗсем йӑлтах видеокамерӑпа тишкереҫҫӗ. Вӗсен кашни кӑлтӑка асӑрхамалла. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ кӑҫал тӗрӗс иртмелле. Пӗлӳ патне ӑнтӑлакан ҫамрӑксене ӑнӑҫу сунасси ҫеҫ юлать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Паян Раҫҫейре предпринимательсен кунӗ. Уява ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 7 ҫул каялла пуҫарнӑ. Чӑваш Енре ӑна пӗчӗк тата вӑтам услампа ӗҫлекен 50 000 ҫын уявлать. Бизнес пӗрлешӗвӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисем производство хӑвӑрт хута каять, ӗҫ вырӑнӗсем ӳсеҫҫӗ. Ҫавна пулах регионӑн экономика сӑн-сӑпачӗ илӗртӳллӗ курӑнать. Патшалӑх та парӑмра юлмасть. Чи лайӑххи предпринимательсене палӑртас тӗллевпе республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви ҫулсерен конкурс ирттерет. Тӗрлӗ грантсем выляттарса аталанакан усламҫӑсене ҫӑмӑллӑхсем туса пама тӑрӑшать. Раҫҫей предпринимателӗсен кунне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура филармонире ирттернӗ хыҫҫӑн уяв каҫӗ Хӗрлӗ лапама куҫрӗ. Унта вӑл концертпа вӗҫленчӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш колонирен тухса тарнӑ ҫынна иртнӗ шӑматкун тытнӑ. Аса илтеретӗп, 28-ти Роман Сидоров ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ирхи 3 сехет те 40 минутра тухса тарнӑ. Ҫирӗп режимлӑ колоние арҫын тӑватӑ ҫул каялла лекнӗ. Ӑна 16 ҫуллӑха ҫын вӗлернӗшӗн тата вӑрланӑшӑн ирӗкрен хӑтарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗ тӗпчет. Тарнӑскере 5 кун шыранӑ. Куншӑн унӑн хушма айӑплав пулӗ. Унсӑр пуҫне арҫын хӑйне тытса чарнӑ вӑхӑтра йӗрке хуралҫине йывӑҫ туяпа ураран ҫапнӑ. Роман Сидорова куншӑн та явап тыттарӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа барсенче, ресторансенче, пуйӑссенче, общежитисенче тата хӑна ҫурчӗсенче пирус туртма чараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне лавккасенче тата киосксенче пируса сентресем ҫине кӑларса хуртармӗҫ. Саккуна пӑсакансене мӗн кӗтет? Ҫакӑншӑн вӗсене хӑҫан тата мӗнле майпа явап тыттарӗҫ? Пресс-конференцире ӑнлантарса пачӗҫ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирус туртнине пула Раҫҫейре ҫулсерен 330 550 пин яхӑн ҫын вилет. Туртакансем пурӑнас пурнӑҫӗ 10-17 процент таранах чакать. Ҫӗр ҫинче пурӗ 43 миллион ытла ҫын пирус туртать. Федерацин табак туртма чарасси ҫинчен калакан саккуна Раҫҫейӗн сывӑ пуласлӑхӗшӗн тунӑ пӗлтерӗшлӗ утӑм. Халӗ саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ, ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Пӗрремӗш июньтен табак туртассине кафе, бар, ресторансенче чараҫҫӗ, гостиницӑсенче табак туртма юрамасть. Чи палли ӗнтӗ вӑл инҫе ҫула тухнӑ ҫынсен поезд ҫинче кайнӑ чухне, пароходсем ҫинче кайнӑ чухне туртма пӑрахтараҫҫӗ. Ҫынсем поезд ҫинче ӗлӗкрех тамбурсенче туртма пултарнӑ пулсан, халь ун пек йӗркене пӗтереҫҫӗ. Табак туртнишӗн пинте ҫурӑ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Кафесенче, барсенче, ресторансенче кунта пирус туртма юрамасть текен ятарлӑ паллӑсем пулмалла. Саккуна пӑхӑнмасан 60 пин тенке яхӑн штраф тӳлемелле пулӗ. Енчен те кафене канма килнӗскерсем пирус мӑкӑрлантараҫҫӗ пулсан кафе хуҫинчен 90 пин тенкӗ штраф шыраса илеҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасене табак сутнӑшӑн 3 5, должноҫри ҫынсене 30 50, юридици сӑпатӗнчисене 100 150 пин тенкӗлӗх штраф парӗҫ. Табак сутассине ҫӗнӗ йӗрке кӗртеҫҫӗ. Вӑл чи малтанах киосксемпе ларексенче табак сутма чараҫҫӗ. Табаксене стационарлӑ магазинсенче кӑна сутма юрать. Тепӗр ҫӗнӗ япала ӗнтӗ вӑл реклама пулмалла мар. То есть табак пачкисене ӳкерчӗксенче унсӑр пуҫне табак пачкисене витрин ҫине кӑларса хума юрамасть. Вӗсем витрин айӗнче пулмалла. Тӗрӗссипе, йытӑ ҫимен апата ҫӑвара хыпакансен тӗлӗшпе лару-тӑру ырӑ еннелле улшӑнни сисӗнет. Граждансене штрафлани ҫемье бюджетне самай ҫӳхетет. Юлашки кӑтартусем тӑрӑх 150 ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Пирус мӑкӑрлантаракансем республика бюджетне 70 пин тенкӗлӗх тупӑш кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Шӑп 5 ҫул каялла Шупашкарта Чӑвашкинотрест 1929 ҫулта ӳкернӗ «Ял илемлӗ» фильма сасӑ хунӑ. Фильм режиссерӗ Иоаким Максимов-Кошкинский пулнӑ. Тӗп рольсенче пӗрремӗш чӑваш актерӗсем Тани Юнпа Георгий Парне. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. 1890 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Пушкӑртри Слакпаш ялӗнче чӑваш литературин классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑ. «Вилӗмсӗр Нарспи» поэма авторӗн 100 ҫулхи юбилейне ЮНЕСКО йышӑнӑвӗпе тӗнче шайӗнче те уявланӑччӗ. 1675 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Ҫӗрпӳре Тихвин мӑнастирне никӗсленӗ. Ӑна хулана Степан Разин пӑлхавҫӑран хӑтарнӑ ятпа ҫӗклеме йышӑннӑ. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Польшӑна ирӗке кӑларнӑ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн танк механик-водительне Николай Плеханова Совет Союзӗн Геройӗ ятне панӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл 30 ҫула яхӑн Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра ӗҫленӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 12 сехетре Пӗтӗм Раҫҫей ҫийӗн пин-пин саслӑ хор янӑрарӗ. Шупашкар та ҫак мероприятирен айккинче юлмарӗ. Хор фестивальне 700 ҫын хутшӑнчӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вырӑссен культурипе ҫырулӑхӗ кунӗнче анне палӑкӗ умӗнче пӗр пушӑ картлашка та юлмарӗ. Юрӑҫсем тата музыка инструменчӗсемпе калакансем кашни хӑйсен вырӑнӗсене тӑчӗҫ. Республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов тата Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пурне те уяв ячӗпе саламларӗҫ. Малашне те ҫак хор фестивальне татах та аталантарса, татах та нумайрах ҫын хутшӑнса, вӗсем халь хула хорӗсем хатӗрленеҫ ҫакне валли, ҫул валли тоже. Кисе кураҫ кунта мӗн чуль ҫын хутшӑнать ҫак хора. И пирӗншӗн вара вӑл питӗ пысӑк хула ҫыннисемшӗн пысӑк событи. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли 17 музыка композицийӗ шӑрантарчӗ. Шупашкарти классика юрӑ капелли, ачасен, ветерансемпе вӗрентекенсен хорӗсем мӑнаҫлӑн хӑйсен юррисене шӑрантарчӗҫ. Юрӑҫсем анне палӑкӗ умӗнче юрланӑ вӑхӑтра куракансем умӗнче ачасемпе ҫамрӑксем тӗрлӗрен ташӑсене ташларӗҫ. Шупашкар юрлать хор фестивалӗ республикӑри чи илемлӗ саслӑсене пӗрлештерсе сумлӑ хор йӗркелерӗ. 700 юрӑҫран тӑракан ушкӑн пӗр сехете яхӑн Раҫҫейӗн чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ юррисене шӑрантарчӗ. С чего начинается Родина, Пусть всегда будет солнце, Раҫҫейӗн малтанхи гимнӗ Славься. Хӗвел хытӑ хӗртнӗ пулин те юрӑҫсем вырӑнтан куҫмасӑр кашни нотӑна чун витӗр кӑларчӗҫ. Пире яланах кӑмӑллӑ ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни. Эпир питӗ савӑнатпӑр уншӑн, мухтанатпӑр. Пирӗн Чӑваш Республики ҫакӑн пек питӗ пысӑк масштаблӑ концертсем ирттернӗшӗн. Тавтапуҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Вовк. Шупашкар кинофестивалӗ ултӑ кун пире пултарулӑх тӗнчин асамлӑхне парнелерӗ. Канмалли кунсенче фестиваль ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Раҫҫей кино ҫӑлтӑрӗсене курмашкӑн Мускава кайса чӑрманмалла мар. Акӑ вӗсем кунтах. Яланхиллех илӗртӳллӗ, кӑмӑллӑ. Глеб Панфилов режиссерпа Инна Чурикова актрисӑна кам пӗлмест пулӗ. Республика ертӳлӗхӗ вӗсене ӑшпиллӗ кӗтсе илет, тӑвансене кӗтсе илнӗ пек. Фестиваль президенчӗ Карен Шахназаров театра пуҫтарӑннӑ халӑха видеокурав мелӗпе саламларӗ. Раҫҫей культуришӗн Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Сцена ҫине тухнӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уява килнӗ халӑха тӑван чӗлхепе чӑвашла саламларӗ. Пирӗн пата килчӗҫ питӗ вӑйлӑ, пӗтӗм тӗнчери паллӑ артистсем, кинорежиссерсем, продюсерсем, кинокартинӑсене критиклекенсем. Эпир савӑнтӑмӑр, пӑхрӑмӑр вӗсен ӗҫӗсене. Эпир ача чухне, ҫамрӑк чухне курнӑ Совет Союз вӑхӑтӗнче Картинӑсене паянхи куна та астӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫыхӑннӑ патриот темисемпе, ҫӗре юратас темӑсемпе, пӗр-пӗринпе мирлӗ, маттур, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗрне-пӗре юратса ҫемье ҫавӑрасси пирки. Ҫак киносене эпир кашни кун кураймастпӑр, ҫавӑнпа та эпӗ тав тӑвасшӑн пирӗн пата килнӗ хаклӑ хӑнасене вӗсен ӗҫӗсемшӗн. Пирӗн республика киноискусствӑна аталантарса ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнине пурте ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ гражданлӑха тата патриотизм туйӑмне ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парнене Раҫҫей историйӗнчи Кашкӑр йӗрӗ документлӑ фильмшӑн пачӗ. Республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ хисеплӗ ятпа вара фестивалӗн программа директорне Сергей Лаврентьева чысларӗҫ. Ятарлӑ парнене вилӗмсӗр Нарспи тӑрӑх ӳкернӗ илемлӗ фильм тивӗҫрӗ режиссерӗ Андрей Васильев. Чӑваш киновӗ пуҫласа тӗнчери кинофестивале хутшӑнчӗ. Пуҫламӑшӗ ӑнӑҫлӑ, малашлӑхӗ те ӳсӗмлӗ пуласса эпир пурте шанатпӑр. Игорь Поручиков, Антон Вовк, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.